Zoe a dwi'n 11 mlwydd oed. Dwi'n byw yn Sir Benfro efo mam, dad a 2 chwaer bach. Fy hoff lliw yw melyn, neu aur. Fy hoff fwyd yw KFC. Dwi hefyd yn dwlu am pitsa. Roedd yn arfer mynd i ysgol gynradd Eglwyswrw, ond nawr dwi'n mynd i ysgol y Preseli. Fy diddordebau yw gymnasteg a coginio wrth gwrs. Dwi wedi bod yn gwneud gymnasteg ers roedden yn 7 mlwydd oed. Fy hoff tric yn gymnasteg yw round o flick tuckback neu aerial. Bob blwyddyn dwi wedi bod yn cymryd ran yn CogUrdd yn ysgol Eglwyswrw. Ond eleni dwi wedi bod yn llwyddiannus iawn a wedi cyrraedd y rownd terfynol a ennill dros Cymru cyfan. Fy hoff fwyd i coginio yw pancos gyda bach o menyn a siwgr ar top. A dyna rai ffeithiau amdana i. Diolch am wrando. Hwyl!